Sudah tak aneh rasanya jika es dijadikan salah satu penyebab kamu mengalami penyakit batuk dan pilek. Tak jarang juga anak-anak sering dilarang minum atau makan es oleh orang tuanya. Hampir semua orang menganggap minuman atau makanan dingin ini bisa membuat kamu mengalami batuk dan pilek. Tapi tahu nggak sih Tribuners, ternyata anggapan kamu selama ini terkait es itu salah loh. Dikutip dari kompas.com, menurut Dr. Dian Kalbu Adi dari Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Surakarta mengatakan jika anggapan atau peringatan itu kurang tepat. Es sebenarnya tak ada kaitannya langsung dengan penyakit batuk dan pilek. Batuk dan pilek terjadi karena adanya infeksi virus ringan yang menyerang saluran pernapasan atas. Infeksi virus batuk dan pilek dapat menyebar langsung lewat percikan lendir dari orang yang sudah lebih dulu terpapar. Jadi, hal itu tidak ada kaitannya dengan kebiasaan meminum es. Hanya saja, saat mengalami batuk dan pilek, dokter biasanya menyarankan agar penderita tidak meminum es. Karena es bisa memperparah kondisi tubuh kamu yang sudah mengalami batuk dan pilek.